yn adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. Mae'r hosglwm wedi mynd allan. Mae'r het wedi ddiosg ar enillydd yn y dosbarth yma. 8-8-7. Glenn Bronson, efe? Savoy Flash Harry. Glenn Ransford wedi ennill y man y gorffennol. Ennillodd o Dan John Kirk yn 2014 gyda ebolus deiflwydd. A dwi bron yn sicr bod hi'n chwaer i'r ebol yma. Savoy Flash Harry. Y march gellu haf brenin ar gaseg Hafner Ynys China Rose. A Glenn Ransom yn o dde Lloegr yn dipyn o ddiddordeb yn y cyffwle yma. Mae yna criw o dde Lloegr yn dilyn y cobi yma ar adran ec. Ar adran ec a'r cobi yn ogystal, pob adran, ond wrth gwrs, y cobi yn ar Merlod wedi bod yn gyfyngiedig i Gymru mor hir, ond erbyn hyn wedi mynd ar draws y byd wrth gwrs. Bach o flash yn fan hyn, fel maen nhw'n dweud. Mae hwnna'n wir iawn. Tipyn wyn. Savoy, Flash Harry a Glenn Ransom yn ennill y dosbarth i ebolion deiflwydd oed yn adran yr Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec.